Jadi selamat datang kepada Remy, ada Abi, apa lagi? Abi saja. Dan selamat datang kepada boy, girl, dan Seth. Oke. Dan malam ini kita akan bermula dengan topik yang baru, yaitu kita belajar pasal parable. Kita bermula dengan berdoa. Oke, siapa ingin berdoa? Seth mau berdoa. Amin. Oke, dan kita bermula dengan satu soalan. Malam ini kita belajar pasal parable. Kalau parable dalam bahasa Melayu apa itu? Parable. Perumpamaan. Ya. Salah. Oke, kita cari dulu apa maksud parable dalam bahasa Melayu. Coba buka ke Matthew 13. Matthew 13 ayat 3. Matthew 13 ayat 3. Atik bahasa. Matthew 13 ayat 3. Matthew 13 ayat 3. Dan ia mengucapkan banyak hal dalam perumpamaan pada mereka. Katanya adalah seorang dan dia bercakap banyak hal dalam perumpamaan. Oke, jadi parable dalam bahasa Inggris, dalam bahasa Melayu adalah perumpamaan. Oke, jadi soalan timbul lagi. Kenapa Yesus bercakap dalam parable? Oke. Apabila Yesus bercakap dalam parable, dia tunjukkan kepada kita satu prinsip kerajaan syurga, yaitu yang tak nampak itu akan dinampakkan. Yang tak nampak akan dinampakkan. Apa maksudnya? Yang tak nampak adalah Tuhan. Macam mana untuk menampakkannya? Tuhan jadi manusia, yaitu Yesus dilahirkan menjadi manusia. Oke, jadi prinsip syurga yang tak nampak itu dinampakkan dalam bentuk cerita parable. Itu maksudnya. Yang tak nampak dinampakkan. Itu prinsip parable. Itulah sebabnya Yesus menggunakan parable supaya kita faham prinsip yang tak dapat dinampakkan, yaitu prinsip syurga. Dan satu lagi pelajaran yang untuk kita semua adalah setiap perkara yang jadi di alam semula jadi ada pengajaran untuk kita. Ada pengajaran spiritual dalam setiap perkara yang jadi.
semasa Tuhan mencipta Adam dan Hawa di kebun Eden, dia sengaja buat semua perkara yang terjadi itu ada pengajaran. Setiap daun, setiap rumput ya ada pengajaran. Tapi dosa telah mencemarkan semua itu. Walaupun demikian, masih nampak ketuhanan dalam setiap perkara yang terjadi. Okay? Dalam setiap perkara yang terjadi, seperti rumput tumbuh, seperti orang tanam benih, semua ada pengajaran spiritual di belakangnya. Sebab itu, Jesus menggunakan spiritual supaya kita melatih minda kita untuk melihat setiap apa yang terjadi di hidup kita ada pengajaran spiritual di belakangnya. Okay, boleh? Setiap yang terjadi ada pengajaran spiritual. Apabila kita lihat matahari ya, terang ya, panas ya, dan kita belajar pasal 3 dalam 1. Panas, cahaya ya, abah ya, 3 dalam 1. Oke, itu permulaannya kenapa Jesus menggunakan parable. Oke, malam ini kita akan belajar parable yang terdapat di Matius 13 ayat 1 sampai 9. Matius 13 ayat 1 sampai 9. Gegar baca ayat 1 sampai 3. Matius 13 ayat 1 hingga 3. On the same day, Jesus went out of the house and sat by the sea. And great multitudes were gathered together to him, so that he got into a boat and sat, and the whole multitude stood on the shore. Then he spoke many things to them in parables, saying, Behold, a sower went out to sow. Boleh sambung. Habiskannya sampai 9. Ya. Pada waktu ia menabur, sebagian benih itu jatuh di pinggir jalan, lalu datanglah burung dan makannya sampai habis. Sebagian jatuh di tanah yang batu-batu, yang tidak banyak tanahnya, lalu benih itu pun segera tumbuh karena tanahnya tipis. Tetapi sesudah matahari terbit, lalulah ia dan menjadi kering karena tidak berakar. Sebagian lagi jatuh di tengah semak duri, lalu makin besarlah semak itu menghempitnya sampai mati. Dan sebagian jatuh di tanah yang baik, lalu berbuah. Ada yang 100 kali lipat, ada yang 60 kali lipat, ada yang tidak 30 kali lipat. Siapa bertelinga hendaklah ia mendengar. Dan di belakang cerita itu, ini sebenarnya apa yang terjadi. Jesus sedang mengajar murid dia, dan makin ramai kan, kalau kamu baca di ayat 1 dia, makin ramai orang datang berhimpit-himpit ya, dan dia terpaksa duduk di atas perahu keluar di danau, dengan danau. Di atas bukit ya, sudah nampak orang sedang menabur benih. Dan dari itu Jesus berkata, ada seorang penabur sedang keluar menabur. Oke, dari ayat itu kita belajar sesuatu. Kita belajar bahwa perintah surga tak dapat dipaksa. Dia adalah seperti benih. Macam mana benih tumbuh?
benih itu adalah firman Tuhan. Benih itu melambangkan firman Tuhan. Jadi macam mana benih itu tumbuh? Kamu orang pernah buat eksperimen tanam kacang hijau? Kena simpan kapas sedikit, dia besar. Ikan kacang hijau di atas kapas. Kemudian di tempat gelap, tunggu 1 hari, terus dia tumbuh. 4 tahun. Ya, akan jadi panggilan. Okay. Dan kamu lihatnya, dia tumbuh, kamu tak dapat itu pecah-pecah kacang itu, tarik keluar. Tak dapat memaksa yang tumbuh, dia harus tumbuh sendiri. Itu adalah perintah surga. Tak boleh dipaksa orang terima. Dia harus tumbuh sendiri. Kalau banyak prinsip. Banyak apa? Tidak patut. Ya sudah, memang ngam. Kikian. Entahlah, ini baru ini kan. Datang dengan rumah. Oke. Prinsip yang pertama, tak dapat dipaksa. Kalau kita mau menginjil kepada orang, kita tidak boleh berkata, kita tak boleh, mesti terima. Dia harus lembut. Firman Tuhan jatuh dalam hati, harus tumbuh sendiri. Tidak boleh dipaksa. Oke. Prinsip kedua, lihat di ayat ayat 3. Berarti betul-betul ayat 3. Boleh kamu baca ayat 3. Kamu sudah baca ayat 3. Yang mengucapkan banyak hal tertutup kemauan kepada mereka. Katanya adalah seorang penabur untuk menabur. Oke. Seorang penabur, apa dia? Menabur. Ya, menabur lah. Menabur bukan berlabur. Bukan. Ya, untuk menabur. Oke. Bukan menabur. Dia menabur. Oke. Seluruh Malaysia ini termasuk TV3. Oke. Ya. Seorang petani kan keluar untuk melabur. Kamu harus ingat
Ingat ayat itu, keluar. Keluar. Dulu zaman di luar kan. Ya, kamu harus perkataan keluar. Keluar untuk menabung. Apa maksud keluar? Keluar. Jadi Jesus adalah penabung. Jesus adalah penabung. Dia keluar dari mana? Betul. Dia keluar dari tempat keselesaan dia. Banyak selesai dia terpaksa keluar. Dia tinggal mahkota dia tinggal jubah dia datang sebagai orang yang miskin. Untuk menabung, menambah Injil. Keluar. Dan ini juga mengajar kita sesuatu. Semua kita yang mengajar kita sesuatu. Apabila kita menginjil, kita harus keluar juga. Keluar dari zona selesa. Semua harus keluar untuk menabung. Kita lihat cerita Abraham. Berhenti ketika kita lihat cerita Abraham di Kejadian 12. Kejadian 12. Apabila Kejadian 12 ayat 1. Kejadian 12 ayat 1. Nanti baca. Kejadian 12 ayat 1. Berfirmanlah Tuhan kepada Abram, pergilah dari negerimu dan dari saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Tengok, dia suruh Abraham, dia ada rancangan untuk Abraham. Dia mau Abraham jadi bapa segala bangsa. Dan untuk itu, dia harus menjual Abraham keluar dari negeri kamu, keluar dari tempat yang selesa, dari keluarga kamu, dari bapak kamu, dari sanak saudara kamu. Keluar. Mereka ini sembah patung, kamu harus keluar. Jadi kita akan keluar juga menambah Injil, keluar dari zona selesa. Bila kita ada calling untuk jadi pastor, siap sedia untuk hidup susah. Siap sedia untuk hidup susah. Tetapi kamu tak akan menyesal. Kita akan hidup susah, kita akan menyesal. Memang susah, tapi lama-lama apabila kamu sudah tua, kamu tak akan menyesal hidup itu. Kita akan keluar menabung. Itu visi kedua. Lepas itu, apa yang dia menabung? Dia menabung benih, kan? Dia menabung benih. Benih itu melambangkan apa? Benih itu melambangkan apa? Benih. Dia menabung benih. Benih ya
benih yang melambangkan firman Tuhan. Okay. Yang menabur firman Tuhan. Okay. Dia menginjil firman Tuhan. Okay. Yang menabur firman Tuhan. Dan benih itu ataupun firman Tuhan ataupun kebenaran. Okay. Benih itu adalah kebenaran. Dan berlainan dengan setan. Setan pun menabur juga, tetapi dia menabur kebohongan, bohong, penipuan. Setan menabur penipuan, Tuhan menabur kebenaran. Di mula-mula dahulu di kebun Eden, setan sudah mula menabur penipuan. Kamu masih ingat? Dia berkata kepada Hawa, apa yang berkata? Masih ingat? Good. Apa yang itu? Tanpa melihat, kamu masih ingat apa yang setan berkata kepada Hawa? Ya, sebelum dia makan, dia kata, sebelum itu, mula-mula, masih ingat? So, dia membentuk satu soal. Benarkah Tuhan melarang kamu makan? Lalu Hawa berkata, benar. Tuhan telah berkata, kami tak boleh makan. Di hari kami makan, kami akan mati. Lepas itu setan berkata, kamu tak akan mati. Dia setan menabur penipuan. Itu ada satu penipuan. Okay. Dan Tuhan datang untuk menabur kebenaran. Okay. Firman itu adalah benih, dan benih itu adalah kebenaran. Oke, dia sedang menabur. Yesus datang untuk mengabar Injil. Dia sedang menabur. Dan kamu tahu apa yang terjadi? Oke, apa yang terjadi? Benih itu adalah kebenaran, dan benih apabila kamu ambil kacang hijau, di dalam sana ada kehidupan. Dia akan membesar, dia akan menjadi tauge. Dia adalah benih yang kecil itu ada kebenaran, ada kehidupan. Benih durian. Durian kan benih yang besar kan, biji yang besar kan. Di sana kalau kamu ada kebenaran semua. Kalau kamu tanam dia akan menjadi satu pokok durian yang besar. Ya, di sana ada kehidupan. Benih ada kehidupan. Sama dengan firman Tuhan ada kehidupan. Ayat itu kita boleh baca di John 6 ayat 63. John bagian 6 ayat 63. Dibaca. John bagian 6 ayat 63. John 6 ayat 63. Rohlah yang memberi hidup, daging sama sekali tidak berguna. Perkataan-perkataan yang kukatakan kepadamu adalah roh dan hidup. Okay. Perkataan yang aku katakan kepadamu, Yesus, adalah roh dan hidup. Perkataan ataupun firman Tuhan adalah hidup. Dia sama seperti benih adalah kehidupan. Setiap benih ada kehidupan. Kamu tahu cerita itu? Siapa boleh hitung? Kamu beli apple kan? Kamu boleh hitung berapa biji apple itu?
berapa benih yang dalam apple, dalam sebiji apple, apa itu? Kita belah ya, kita hitung ya kan. Contohnya ada 5 lekar benih. Tetapi bolehkah kamu hitung berapa biji apple dalam benih? Kenapa kan? Sebab hanya Tuhan saja boleh hitung berapa biji benih dalam berapa biji apple dalam benih. Sebab bermaksud setiap benih yang kecil adalah kehidupan yang akan membesar menjadi pokok yang besar. Dan firman Tuhan, setiap firman Tuhan ada hidup, ada penghidup di sana. Oke, dia sedang menabur. Penabur yang sedang menabur dan kita menabur firman Tuhan. Ada satu pelajaran di sana lagi sebelum kita pergi ke benih yang jatuh. Pelajaran di sana adalah kita harus menabur firman Tuhan. Adapun kita harus fokus kepada firman Tuhan. Ada setengah orang terlalu fokus kepada pelajaran. Itu bagus juga, tetapi keterlaluan. Yang paling penting, yang paling utama adalah kebenaran. Jadi, ini adalah lebih dari sejarah, lebih dari geografi, lebih dari sains, lebih dari math. Ini adalah harus diutamakan. Oke. Sekarang benih jatuh di yang mula-mula jatuh di mana? Yang entah untuk baca lihat sekali jalan. Ya, dia jatuh di tepi jalan. Oke? Dan apa yang terjadi kepada benih yang jatuh di tepi jalan? Murung. Turun. Apa maksudnya? Benih yang terjatuh di tepi jalan. Siapa mau coba? Apa maksud benih yang jatuh di tepi jalan? Orang yang terima. Tanah itu adalah hati kita. Nah, itu perlu dia. Tanah adalah hati kita. Tapi dia jatuh di tepi jalan, apa maksud? Itu adalah tanah yang jalan itu ada. Kalau yang benih jatuh di tepi jalan, macam mana tanah tepi jalan? Macam mana jenis tanah di jalan? Satu tak sehat, satu lagi tanah kalau kamu jalan, kalau dia di sana di ini kamu kalau kamu sentiasa pijak-pijak dari jalan, apa yang akan jadi tanah itu? Kalau kita sentiasa jalan atas tanah itu, pijak, apa yang terjadi kepada tanah? Habis, jadi apa? Bermula dengan akan jadi pijak lama-lama kering dan
bermula dengan ke ujungnya S. Ya, ini akan jadi keras. Hati kita akan jadi keras. Apabila hati kita keras kan, bila hati kita keras, berarti ya bermaksud firman Tuhan jatuh kepada hati orang yang keras, yang tidak memahami firman Tuhan. Dan dia hati yang keras. Macam mana hati kita akan boleh jadi keras? Tanah itu adalah hati. Dan di atas jalanan adalah hati. Benih yang jatuh di tempat yang keras. Soalan di sini, macam mana hati kita boleh jadi keras? Ada satu ayat di kitab Hebrews, buku Hebrew bagi 3 ayat 13. Buku Hebrews bagi 3 ayat 13. Agak berbeda. Hebrews 3 ayat 13. Di 3 ayat 13. But it's not another day, or it is called today. Lest any of you be hardened. List dalam bahasa Melayu. Saya baca Hebrew 3 ayat 13. Tapi nasihat ini akan yang lain setiap hari selama masa dapat dikatakan hari ini, supaya jangan ada di antara kamu yang menjadi jika hati juga nanti budaya. Supaya jangan di antara kamu ada apa? Budaya. Hati di antara kamu apa itu? Ada di antara kamu Tidak. Tegar. Apa maksud tegar? Dalam bahasa Inggris adalah harden. Dikeraskan. Dikeraskan oleh apa? Tipu daya dosa. Nah, tipu daya dosa akan membuat hati kita keras. Dosa akan mengkeraskan hati seseorang. Dan apabila hati kita keras, susah untuk kita terima firman Tuhan. Okay? Jangan sampai. Dan apabila kita tak terima firman Tuhan, kan kita tidak paham firman Tuhan sebab hati kita keras kan, dan kita tak terima, apa akan terjadi kepada firman Tuhan? Seperti dalam parable tadi, apa terjadi kepada benihnya? Burung makan. Jadi firman Tuhan itu, apa terjadi kepada firman Tuhan? Siapa yang makan? Apa maksud burung? Setan, burung samba benih ya. Jadi label itu bermaksud setan menyambar firman Tuhan. Macam mana cara setan menyambar firman Tuhan daripada hati kita? Macam mana cara? Macam mana cara ada? Ya bukan dosa. Bukan. Setan dan pengikut dia sentiasa menunggu untuk menyambar firman Tuhan. Dia sentiasa menunggu. Macam mana cara dia menyambar ya? Dia macam mana cara setan menyambar firman Tuhan? Dia ada di sini dia berkata, setan akan cuba
Setan akan coba tarik perhatian kita melalui handphone kan, melalui game handphone. Supaya kamu dia tarik, dia simpan perkara-perkara yang tarikan duniawi, supaya kita jadi dia mau ambil hati kita lah, supaya dia mau rampas firman Tuhan dari hati kita. Jadi dia simpan tarikan lain. Itu cara setan menyembah firman Tuhan. Selain dari itu, teman kita boleh menjadi penolong setan. Teman kita akan bawa kita akan bergosip-gosip kata, khotbah pastor itu langsung tak boleh diterima. Lalu gosip-gosip, lalu apabila kita pergi ke church dan balik dari church dan dia pun gosip, khotbah tadi tak guna, tak dapat difaham. Dia buat hati kita pun, dia buat hati kita lalu tak minat pasal dengar khotbahnya. Itu cara teman kita jadi penolong setan dengan menggosip, dengan berkata-kata, lalu kita pun tak fokus kepada, tak ingat kepada khotbah yang disampaikan tadi. Itu cara setan menyambar imannya dari kita. Dan ada satu benih yang jatuh di tempat yang jalan, burung makan. Yang kedua, benih jatuh di mana? Boy, benih jatuh di tanah kah? Ladang. Dan empat jenis tanah. Yang pertama tanah yang tanah tepi jalannya. Yang kedua tanah Batu-batu. tanah yang batu-batu. berbatu-batu. Oke, apa maksud berbatu-batu? Maksudnya Batu-batu. tanah yang cetek saja, atasnya, di bawah ya batu-batu. Benih yang jatuh ke tanah itu, dia terus tumbuh sebab ada tanah sedikit. Tetapi uratnya tidak ke bawah, sebab bawahnya batu. Ini berarti orang yang mula-mula saja. Orang itu memang terima bersungguh-sungguh, tapi dia tak berkekalan. Imannya tak berkekalan. Dia apabila kesusahan melanda, apabila persecution, macam mana sebut persecution ya, keseksaannya. Apabila keseksaan yang datang kepada orang Kristian sebab uratnya tak dalam, hidup orang Kristian itu tak dalam, dia pun give up. Dia tak tahan. Dia give up cepat. Dia putus asa cepat sebab uratnya tak dalam. Okay? Banyak orang mereka baptisa, mereka ingat jadi Kristiannya senang, diberkati Tuhan. Tetapi apabila hidup mereka seolah tidak diberkati Tuhan, mereka terus balik kepada hidup lama mereka. Berarti benih yang jatuh di hati yang berbatu, tak ada tanah, tak dalam. Itu maksudnya. Dan yang ketiga, benih yang jatuh di mana? Semak duri. Dan apa maksud benih yang jatuh di semak duri?
benih yang jatuh di semak duri adalah benih yang jatuh di semak duri kita ke duniawi, kerisauan dunia, ada dilamakan oleh duri. Dia jatuh di tempat yang berduri, yang semak berduri, dia tumbuh, iman itu bekerja. Tetapi duri yang mencekik yaitu kerisauan dunia. Sebagai pelajar mungkin kamu risau tentang result kamu. Tulis sekolah yang sama. Tulis sekolah pada hari sama, kerisauan semua itu. Dan kamu pun yang mencekik, dia mencekik hidup kamu. Dan sampai kamu ada orang yang terpaksa tidak mau pergi church, lebih rela lagi pergi sekolah. Itu adalah dicekik oleh duri. Dan kamu tahu, kalau kita tak serah hidup kita kepada Roh Kudus, kita akan balik kepada hidup yang lama. Kita harus serah hidup kita sepenuhnya kepada Roh Kudus untuk Roh Kudus bekerja sentiasa dalam hidup kita. Kalau kita tak serah setiap hari, kita akan balik kepada hidup lama kita. Sebab kita dicekik oleh kerisauan hidup sehari. Nanti satu hari nanti kamu akan sudah besar, akan bekerja. Dan kalau kamu sudah berumah tangga, duit akan menjadi masalah. Anak minta susu. Bini minta beli sayur. Dan duit tak cukup, gaji kecil. Dan kamu pun kerja pada hari Sabat. Kamu pun tidak beri persepuluhan. Itu adalah duri mencekik benih. Dan apabila kita tak serah hidup kita sepenuhnya kepada Tuhan, sepenuhnya kepada Roh Kudus bekerja, kita akan balik kepada hidup kita. Dan yang keempat, adalah benih yang jatuh ke atas tanah yang baik, yang menghasilkan berlipat ganda. Tapi sebenarnya kita boleh buat tanah yang baik. Kita tak semestinya tabur terus ke tanah yang berbatu, tak semestinya terus tabur ke tanah yang baik. Kita boleh buat orang itu jadi hati jadi tanah yang baik. Soalannya macam mana? Apabila kita mengawal diri, kita mula-mula hati yang mungkin seperti hati di tepi jalan, tapi kita boleh buat dia menjadi tanah yang baik. Soalan di sini macam mana cara? Macam mana cara dia? Caranya adalah kita harus sediakan tanah itu. Kita harus sediakan tanah itu dengan hati ke hati. Maksud hati. Apa maksud hati ke hati? Berarti kita
buat dia seperti kawan kita, kawan best friend kita, dan kita ajar ya dari hati kita ke hati dia. Sebagai close friend, kawan rapat, dan kita beritahu dia, ajar dia dengan lemah lembut sebagai seorang kawan mengajar seorang kawan, itu hati ke hati, heart to heart. Itu cara kita sediakan tanah, buat tanah yang sesuai, yaitu heart to heart, sediakan hati ke hati. Nah, macam mana cara dia? Kita buat dia menjadi teman baik kita. Kita cairkan hati dia. Cairkan hati dia. Kita lembutkan hati dia. Kita kongsikan masalah dia. Dan segala kebahagiaan kita kongsi dengan dia. Dan kita buat hati menjadi hati tanah yang baik. Dan apabila tanah yang menjadi subur, hasilnya adalah 30 kali ganda, 60 kali ganda, sampai 100 ganda. Itu maksudnya perumpamaan seorang penabur yang menabur benih. Oke. Soalan? Enggak. Baik. Kita ulang, refresh lagi. Yang dimasukkan oleh 4 jenis tanah. Mula-mula tanah yang di jalannya adalah hati yang keras dan yang hati itu tak memahami firman Tuhan, dan siapa yang menyembah firman Tuhan. Syaitan itu boleh jadi datang dalam bentuk kawan kita. Dia bergosip-gosip pasal khotbah ataupun tarikan duniawi di sana di hati kita. Itu ada dilamakan oleh Tuhan. Dan yang kedua kan benih yang jatuh di atas tempat yang berbatu melambangkan hati yang tak dalam, tanah yang sedikit saja di bawahnya batu. Dia mula-mula saja bersungguh-sungguh firman Tuhan, tetapi firman Tuhan itu tak masuk dalam. Dia tidak bertumbuh, dia tidak berakar. Dan apabila kesesakan melanda, kesusahan melanda, ya terus putus asa. Dan benih yang ketiga yang dicekik oleh duri-duri ya, melambangkan cabaran hidup seharian. Cabaran duit, masalah duit semua ya, pressure of life lah. Dia akan mencekik ya, dan kita pun hilang fokus. Macam mengatasi ya, kita serah sepenuhnya pada Roh Suci untuk mengubah hati. Kalau tak, kesusahan hidup akan membuat kita hilang fokus. Yang keempat ya, tanah yang baik ya, adalah berita, adalah impian setiap kita yang menabur. Tapi kita boleh mengubah tanah seseorang itu menjadi tanah yang subur. Bagaimana caranya? Kita tidak sebagai kawan dan sebagai secara umum, tak susah untuk menginjil secara umum. Untuk lebih kesan one to one. Ya, itu maksudnya.
tanah ya, menjadi tanah yang subur. Oke, tempat jadi tanah. Oke. Ada soalan baca benar ini? Ada soalan? Ada soalan. Oke. Ada soalan. Dia kata apa? Tidak ada soalan. Ada soalan, Remy? Ada? Tak ada? Tidak ada. Oh, Tidak oke. ada. Tidak ada. Nah, dia kata. Coba. No, Remy. Tidak ada soalan. Ada soalan. Tiada soalan. Ada soalan. Faham deh, Remy? Paham. Faham? Kenapa, adik? Paham. Baik. Deh. Nah, Jen, oke? Okay. Kalau saya tanya, Boleh. oke. Sudah yakin. Boleh tengok yakin. Berita semua mereka. Berita semua. Bagus, Uncle. Headset. Oke. Bagus. Kamu tutup. Oke, minta. Zen, kamu berdoa? Abi? Boleh. Okay. Besar. Okay. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang bertakhta di kerajaan syurga, Tuhan yang kami sembah siang dan malam, Tuhan yang maha pengampun dosa kami, Tuhan Raja atas segala raja. Tuhan, pada saat ini kami ingin mengucapkan terima kasih kerana sudah mengumpulkan kami semua dari Zoom dan dari rumah Kerian untuk berkumpul bersama-sama untuk mendengarkan firman-Mu yang mengenai perumpamaan ya Tuhan. Dan Tuhan, kami mohon supaya kami semua sentiasa diberkati selalu dan apabila dugaan dan cabaran menimpa kami semua, kami akan sentiasa serahkan diri kami kepada Engkau ya Tuhan. Dan Tuhan, kami percaya bahawa kami semua dapat menjadi seorang pengikut Engkau yang sentiasa bersama Engkau ya Tuhan. Dan Tuhan, ampunilah segala dosa kami di dalam nama Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Amin. Oke. Okay.